Hello, hello to the world. This is Gambia Kacha TV here. We are, of course, giving a very, very sincere apologies for that short break over the time. We are, of course, restructuring and also trying to ensure that we bring you the best information to your doorstep. Like you know, Gambia Kacha TV have your best interest at heart. We were never gone. We are just restructuring to ensure that we bring the best for you. Of course, because bringing you the information as far as Gambia is concerned is always our utmost priority. We want to bring the information to your doorstep. We want to react to people, of course, statement to your doorstep. But also, we want you to understand people's opinions, different Gambian opinions. Here at Gambia Kacha TV, we encourage, of course, this liberalism. We encourage sharing people's opinion. Also, we encourage sharing our opinions. Only us can develop our land. Only we can ensure development comes to this beloved country we call the Gambia. And also, with divergent views and dissenting opinions, hopefully, we will be at the level we want to be. But how can we be at the level we want to be? Is when we tolerate each other. Is when we want to listen to each other. Is when we, of course, try to share opinions to ensure development. Not opinions of hate, not opinions of tribalism, not opinion of sentiments, but opinions of development. Well-calculated opinions, then our country can be where we want it to be. Today, like you know, of course, on Monday was the 1st of April, and there were a lot of information flying. But because Gambia Kacha TV have your best interest at heart, we wanted to let the people know that some of the informations were April Fool, and of course, not one that can take seriously. Reports has it that there are some real change in the IEC's positions, and also there was some real change in the parliament as far as the deputy speaker was concerned. Well, is it true? Because Gambia Kacha TV have your best interest at heart, we want to clarify some of the issues. Also, we will hear from Gambians who are in New York who wants to speak about the, of course, UDP standard bearer positions. There are a lot of information flying on Facebook as to the opinions. Also, UDP usually have annual congresses in which those positions are always selected. And also, we'll hear from a Gambian who is concerned of Adama Barrow's government. Which Gambian? Stay tuned to the very end. You will hear from them. And also, you will hear what they have to say. Gambia Kacha TV have your best interest at heart. Wherever you are following us from, of course, we say we are bringing you the best information in the world. Don't forget to subscribe. Don't forget to like our videos. Also, don't forget to share so that it can reach to many people. Also, you are always free to share your opinions in the comment section. Stay tuned and watch till the very end, because we have some enticing reactions from Gambians all around the world for you. Of course, let's hear from a staunch communicator here, of course, on Gambia Kacha TV. We hear from Honorable Boni Darboe, who is committed to always speaking on the presidency of President Adama Barrow. But what does, of course, he has this time? Darboe is not a fan of empty promises. Of course, what Darboe have for us this time? Let's hear from Honorable. Gambiyanolu, a niŋ ali baadiŋ Honorable Umar Boni Darboe, ali ye fanuŋ jumaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ n na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na junuboolu kafari la. Sunkaroo horomoo niŋ a buuɲaa kamma, Ala neemoo warata baake, Ala neemoo, Ala waroo kamma, Ala maŋ n na junuboolu kafari la. Of course, amin to those prayers from Honorable Boni Darboe. Ala maŋ n na junube kuwolu baaroolu fanaŋ talaa la, baawo niŋ n ko n te junube kuwolu baara la noo, Ala le buka lafi hadamadiŋo ye timma. Woto, junuboolu miŋ si a tinna ɲiŋ ŋa duŋ jahannama kono, Alamaa Ala ye wolu dooyandi baake. Ala ye n seŋ harije Ala harajanna kallankee la. Sunkaroo horomoo warata baake, ŋa Quraanoo karaŋ, ŋa duwaa, ŋa yamfandu ɲoo ye. I si a je n na dammaalu minnu ye a loŋ ko n teema hakoo bi jee, junuboo miŋ bi jee, a si kafari. N na kacaa bi taa dameŋ, wo le mu Adama Barrow, ntolu ka karte fayi development le kamma, wo le mu bankoo la ɲaatotaa ti. Anduŋ bankoo diŋolu ka karte fayi bankoo la ɲaatotaa doroŋ ne kamma. I nene maŋ a moyi moolu ka karte fayi ka moo tambindi puru a ye naa ka bankoo murundi kooma. I ka ti moolu le ka naa tambindi, ka naa karte fayi a ye. Wo fanaŋ maarii ka laahidoo dii ko n be bankoo dookuu la noo le. Moolu ka jiki ko a ye miŋ fo a be a ke la le. A ka Alkuraanoo muta ka a taki ko ali ye n ke jee miŋ na, n be a ke la le. Alkuraanoo le mu n seedoo ti. Moolu niŋ jiki baa ka tara jee. Woto niŋ wo maarii maŋ bankoo dookuu, anduŋ dookuwo le ye a sii jee, banku diŋolu ɲanta a bondi la jee le. Ntolu la Adama Barrow tambindoo, ŋa a tambindi ɲiŋ dammaa le kamma. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Adama Barrow ye kuma jamaa le fo banku diŋolu ye, miŋ ye a tinna jikoo warata puru ka Adama sindi. A ko moo faa be baŋ na, moo buutee be baŋ na, moo soroŋo be baŋ na, dookuwo be soto la, duuma silataa be baŋ na. A ko bankoo la departmentolu be reform la le, wo le mu ka bankoo la departmentolu taa, ka i kutakutayandi, ka falindiroo ke bankoo la bundaalu to, bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka bankoo samba, puru bankoo si dookuu noo sooneyaa kono. A ye wo le fo. So ɲiŋ keta jiki kuu baa le ti. Bari komiŋ ka a tandi ko Adama Barrow maŋ lafi ɲiŋ bankoo la, anduŋ ɲiŋ bankoo la ɲaatotaa Adama maŋ lafi a la, n lafita wo le tandi la le, wo le be moolu bondi kaŋ Adama Barrow to. Adama Barrow ye a bee ke laahidi diyolu ti, laahidoo miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, laahidoo miŋ ye a loŋ ko a te a ke la, laahidoo miŋ ye a loŋ ko a miiroo te a kono, a ka wo laahidolu le dii, moolu taata fo i dalita a la laahidi diyolu la, i ye a je ko a ka kumakaŋo miŋ bee fo n ye, tooɲaa te a kooma, wo le ka moolu bondi Adama Barrow to, wo le ye moolu koo dindi a la, wo le ye moolu bondi NPP. A maŋ ke ko oppositionolu ka kodoo le dii moolu la, hani oppositionolu buka kodoo dii moolu la de. Moolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, bee mu banku diŋolu ti, bee bi jaŋ ne. Adama Barrow la laahidoo miŋ a ka a dii, a buka ke kumoo ti miŋ sotota. Bataa be bankoo kaŋ, aduŋ Adama le ye laahidoo dii ko a be bankoo dookuu la le. Wo daliiloo kamma, wo le ka moolu bondi Adama to, i jikita political party wo political party la, i be sawuŋ kaŋ wo le to. Ka karatee fayi wo ye, niŋ wo tambita a si bankoo dookuu. Honorable Barry Darboe there, he's saying that, of course, a president is voted in, Adama Barrow was voted in to ensure development, not bring the country back. He said he has given lots of promises in developing the country, in ensuring sustainable electricity, ensuring food, of course, being accessible to the citizenry. But none of that is available as far as the Gambian citizens are concerned. He's saying he's not developing the country, but rather bringing it backwards, and says that it is already proven that he has never fulfilled his promises, and that's something that Gambians should not go with. He also, Honorable Barry Darboe said, oppositions are not paid, but rather voicing their opinions for the people of the country. But let's hear more from Honorable Barry Darboe. Wo le bi jaŋ, naafulu kasaaroo le bi jaŋ, duuma sila taa le bi jaŋ, moolu ka bori le i buka naa. I ye luwaa tiɲaa wo, i loota tooɲaa kaŋ wo, i nene dunta masiiboo le kono, ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo bee be problemoo le kono. I ye a ke i la moolu ye, i maŋ a ke a la, bankoo bee le be masilandiŋ. Ok, n ko ŋa falindiroo ke. Wo falindiroo, Adama Barrow naata aniŋ nendiyaa baa ka a neŋo murundi ɲiŋ kumakaŋolu kaŋ ko, n be bankoo la bundaalu minnu marata bankoo la, wala ministersolu la bundaalu minnu marata bankoo la, n be faliŋ na le, n be falindiri le ke la jee, falindiroo miŋ si a tinna bankoo si taa noo. N be miŋ, député, security, wo le mu soojaroolu niŋ polisolu ti, aniŋ paaraalu, aniŋ immigration, n be falindiroo ke la i la bundaa la, wo le mu security reform ti, n be falindiroo ke la i la bundaa la, miŋ si a tinna bankoo la tankoo bundaa si sabati noo ɲaameŋ. A ko a be falindiroo ke la agriculture bundaa la, miŋ si a tinna bankoo la senoo bundaa si taama ɲaameŋ, baluwo si soto noo ɲaameŋ, baluwo si sustainable noo ɲaameŋ, baluwo si sabati noo ɲaameŋ. A ko a be falindiroo ke la naafuloo ka duŋ bundaa miŋ na, wo le Minister of Finance ti. I si a je bankoo la naafuloo kana tiɲaa, a kana tapaleyaa, a kana suuɲaa. Naafuloo si sabati, naafuloo si banku diŋolu nafaa, naafuloo si bankoo dookuu. Adama le ye ɲiŋ bee fo. A ko a be falindiroo ke la tubaabu luntaŋolu la bundaa la, wo le Minister of Tourism ti. Bankoo la tubaabu luntaŋolu si naa bankoo kaŋ, i si nafaa soto, i si naafuloo dundi bankoo kaŋ, bankoo la economy miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu suulata a la puru i la fankoo si lafaa, wo fankoo ɲiŋ si taa si sele santo. A ko a be falindiroo ke la Minister of Works la. Of course, some of the promises Honorable Barry Darboe said, Barrow said earlier, was to, of course, do some security reforms so that the citizenry can be protected, the country can be protected to ensure development. He also promised earlier to reform the agricultural department to ensure food self-sufficiency, and of course, for Gambians to have food easily and also accessible, much more accessible and also sustainable. He also promised on the side of tourism department, in developing the tourism to ensure more financial, gaining more financial benefits from that. He also talked about reforming the Ministry of Economics to ensure that the country's wealth is protected and not, so that not having, of course, misappropriation of public funds. But still, let's hear from Honorable Barry Darboe. Structure, wo le mu bankoo la minista miŋ marata bankoo la dookuu bundaa la, minnu ka siloolu dookuu, jiyo, kuraŋo, siloo, a ko minnu ka ɲiŋ bee dookuu, a ko a be falindiroo ke la jee, puru miŋ je naa a si n na bankoo dookuu ko a lafita a la ɲaameŋ. A ko a be falindiroo ke la Minister of Trade la, wo le mu minista miŋ marata bundaa la, bundaa miŋ ye a loŋ ko baluwo bundaa le mu, sotoo bundaa le mu, wo le ka baluwo taa ka a control, wo le ka baluwo la price taa ka a jindi, wo le ka baluwo sooneyandi bankoo kaŋ, wo le be a tinna baluwo fanaŋ bi naa bankoo kaŋ, a daa be sooneyaa la. A ye ɲiŋ ne fo. Ok, minista wo minista be bankoo kaŋ, a ko a be wo minista tomboŋ na ka naa a samba naŋ, ka a je ko bankoo la system o ɲiŋ si faliŋ. Wo le mu departmental reform ti. Adama Barrow le ɲiŋ bee fo. Ok, saayiŋ m be a loŋ na meŋ ko Adama Barrow ye bankoo la problemoo loŋ ne, bari a balanta ka a ke, woto a tawuta le. Ɲiŋ maŋ ke politique ti de. M maŋ tara politikoo la de. M be bankoo la problemoo le fo kaŋ. M be na banku diŋo le ka mansakee tambindi. M be jee le fo kaŋ. Bari i be mansa tambindi la, i maŋ karitee fo a ye foloo, mansa ye ɲiŋ bee loŋ. A ye ɲiŋ bee fo a neŋo la. A ye ɲiŋ bee loŋ. A ye ɲiŋ bee seyiŋ kaŋ. Ko a be falindiroo ke la ɲiŋ bundaa le. Yeah, of course, Boni Dabo ending it by saying all these promises from the president means that he already knows the problem of the Gambia, but then he's just deliberately or blatantly ignoring those respective areas. But it doesn't necessarily mean he doesn't know. He said the fact that he has already mentioned all those respective departments, of course, definitely outlines that he knows those are the presidents. Those are the words of Honorable Boni Dabo there. What is your take on those opinions from Honorable Boni Dabo? Wherever you are watching from, whether Italy, Germany, France, of course, the United States, United Kingdom, we are apologizing for that, a bit of a break. We know most of you have reached out to us, contacted us as to why we stop, as to why we are not bringing updates. Of course, apologies for that bit of a lengthy break there, but we are back. And always stay tuned to Gambia Kacha TV. Don't forget to subscribe to the channel because we bring you the best. But also, what do you think of this reaction from Honorable Boni Dabo there? Gambia Kacha TV have your best interest at heart. That's why we always verify informations. Let's hear from King Sports statement on the information that was flying all over the country as to the new change in the IEC chairman position, also the deputy for the Parliament of the Gambia. Let's hear from the horse's mouth and later give our analysis on that. Follow, congratulations, congratulations to your new position. Yoo, Gambia diŋolu, ŋa ɲiŋ kibaaroo moyi, Honorable Seedy Njie ye ate ke IEC chairman kutoo ti. Ali Momodou Njie, a ye a bondi jee le, maybe place doo dii la a la, bari IEC la chairman o saayiŋ Seedy Njie le mu. Yoo, Seedy Njie la palaasoo, i ye n kotomaa le ke jee meŋ keta Rambo Jatta ti. Rambo Jatta, moolu bee, Gambia bee ye a loŋ. Kaatu UDP nkoolu mu a ti, a meeta UDP baake, aniŋ UDP nkoolu ye kayira baalu le soto, duŋ a ye a niyo laa UDP ye, i ye a muta dulaalu to, a sacrifice ta UDP la kuwo la. Hani Honorable Ousainou Darboe, a ye Rambo Jatta, a ye a respect baake le, UDP la alifaalu ye a respect baake. So, saayiŋ, Honorable Seedy Njie, n na boyoo, i ye wo le ke saayiŋ new IEC la chairman o ti, ɲiŋ mu Gambia la kayiroo le ti. Saayiŋ karata fayoo, niŋ Ala kiita la, insha Allahu karata fayoo be tiliŋ na le. Gambia diŋolu, ɲiŋ jamoo siyaata nuŋ baake Alieu Momodou Njie la kuwo to. Wo le President Adama Barrow ye feeroo taa, a ye ɲiŋ feeroo taa, a ye a tabi, a ye ɲiŋ feeroo ke. So saayiŋ diyaamoo banta fereŋ, UDP nkoolu diyaamoo banta fereŋ. Seedy Njie, moo bee ye a loŋ ne, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta baake. A ye dookuwo ke President Jammeh ye, Babili Mansa ye. A ye a niyo laa a ye. Niŋ Seedy Njie, niŋ a be support ka ke support ŋaniyoolu la. Seedy Njie maŋ kuu fula soto. Yaya Jammeh taata, Gambianoolu ye kodi a la minister resign ta. Seedy Njie loota Yaya Jammeh fee. Ali ye wo loŋ ne. Wo le mu hadamadiŋyaa ti. Niŋ moo ye i respect, a ye i buuɲaa, a ye i ke palaasoo to, niŋ a be faaɲoo la, a ye faaɲoo la. Wo le a niŋ Yaya Jammeh le bankoo bula ɲoo kaŋ jaŋ. I naata plan kiliŋ ne taata. A naata fo Yaya Jammeh be daamiŋ. A naata muru naŋ. Ka a la life bee sacrifice ka naa niŋ n be faa la ŋa faa n na bankoo kaŋ. Ala ye a ke kabiriŋ a naata, President Adama Barrow naata a je ko, ɲiŋ mu n baadiŋo le ti, Seedy Njie naata a je ko, ɲiŋ mu n baadiŋo le ti, ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo faasaa. A ye President Adama Barrow muta a bulu fuloo niŋ a siŋ fuloo la. Bii a niŋ President Adama Barrow a faasaa kaŋ. A ye Gambia le je. So Seedy Njie ko, a ye Gambia le je, a be Gambia le. President Adama Barrow a faasaa le, bari tooɲaa kaŋ, bari a ye Gambia le je. So Seedy Njie, n be a fo la congratulations, ɲiŋ place kiloo meŋ President Adama Barrow ye a dii i la. Kaatu President Adama Barrow ate le ɲanta IEC la chairman ka a dii. A ye wo ke, a ye a ke. Kaatu muŋ ne diyaamoo siyaata Alieu Momodou Njie la karoo la baake. I ko élection meŋ President Adama Barrow gaɲeta, moolu ka a jaxase le. I ko mistake le. Ɲiŋ élection meŋ fanaŋ meŋ tambita le, diyaamoo siyaata. So wo le naŋ President Adama Barrow lafita meŋ na wo loŋ diyaamoo ye baŋ fereŋ. Seedy Njie is the right person. N be a fo la Seedy Njie, congratulations. Saayiŋ ne mu dookuwo be ke la a ye seneyaa. Bari n be meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko n be dendara la UDP la. Ate le mu problème ti Gambia bankoo kaŋ. Niŋ kartoo fayita waati waati ali si diyaamu. Niŋ kartoo fayita waati ali si a fo ali te a sign la. Seedy Njie la ɲaatonkayaa koto. Moo, niŋ i ko oui. Political party, i ko le winta, a ye meŋ announce rek, daa te maa la Gambia bankoo kaŋ. N be ɲiŋ fo la ali ye jaŋ ne. We are ready. N be paree la pour ka n na bankoo defend. N na brother, Rambo Jara, congratulations. Kambo Jara kee kende baa le mu i ti. Gambia le ye kee kendeyaa loŋ. I taata daameŋ South Africa, i be dookuwo kendoolu je, Gambianoolu ye a loŋ ne. Niŋ Gambianoolu kidiyaa meŋ ko i be South Africa, i la kee kendeyaa moolu ye a loŋ ne. Rambo Jatta palaasoo ɲiŋ i ye a faa le South Africa, i be naa Gambia, a new deputy speaker, i niŋ i la keebaa ali ye a duu ɲoo buloo kono. Tooɲaa be sabati la depite buŋ kono. Tooɲaa le be sabati la jee. Tooɲaa, tooɲaa wo le be sabati la ɲiŋ depite buŋ kono. Bill wo bill naata, bill fuuna, ali a faa ɲaamoo kono. Ali kana taa, ali kana dankuŋ. Nte le ŋa a fo, nte Gambia diŋo. Gambia diŋo la voice, nte Kispo le ka diyaamu a la. Gambia diŋo bee, fondinkoolu bee la voice, nte le ka diyaamu. Niŋ ŋa meŋ fo jee wo le be ke la. So, niŋ feŋ feŋ naata, feŋ fuuna, ali a faa ɲaamoo kono, ali taa ɲaamoo kono. That's, of course, King Sport there speaking. He said Honorable Seedy Njie has been appointed as the new IEC chairman, and of course with Rambo Jatta as the new deputy speaker of the National Assembly. He also praised Seedy Njie, saying that he stood by Jammeh during his time, and also went with him all the way to Equatorial Guinea and came back, and now serving President Adama Barrow in the best way possible. He described him as a loyal person and also a very good person. But also, after thorough investigation, after questions this morning, after thorough research, Gambia Kacha TV have found that Ali Momar Njie is still the IEC chairman of the Republic of the Gambia, and that position was not changed. Well, we got to find out that the information was there on the 31st of March 2024 at night. That was just a day before the 1st of April. Could it be because of April Fool? That's well known by King Sport. We'll wait for him to clarify. But one thing we are certain, one thing Gambia Kacha TV can confirm clearly and categorically, Ali Momar Njie still remains the chairman of the Independent Electoral Commission, the body responsible for organizing elections in the Gambia every 5 years, as far as the Gambian constitution says. So we can confirm that Seedy Njie is not the IEC chairman, but rather Ali Momar Njie still remains in that position as the Independent Electoral Commission chairperson. That information is found to be untrue, and that Rambo Jatta is not also the deputy spokesperson of the Republic of the Gambia. So that statement from King Sport is found to be untrue. Could it be because of April Fool? Well, we wait for King Sports to clarify. This is Gambia Kacha TV for you. Yes, like we said, of course, we'll bring you the reactions. Let's hear from Lamin Sillah, a Gambian who is in Bronx, New York, who has an advice for the UDP, of course, members and for the UDP sympathizers. There are a lot of rumors flying on the internet, most especially on Facebook or on different social media handles, as to the UDP standard bearer position. But of course, as to who they think should be the standard bearer for the next UDP, of course, for the next presidential election. But Lamin Sillah has an advice for UDP sympathizers. Let's hear from Mr. Sillah, who is currently in New York, sharing his opinions to Gambians. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ ka a toŋ fo koyina. Baakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musu kafu keema. Ŋa ali kontoŋ, misilimeyaa kontoroo la, alijanna diŋolu la kontoroo. A ye ɲiŋ sunkari baa, aniŋ baa tili 10 labaŋ meŋ kono, a la Laylatul Qadroo, a be ɲiŋ karoo tili 10 labaŋo le kono. A horomoo niŋ a barakoo to, m be Gambiya diŋo bee kontoŋ na, ka ali jayi, ka ali tentu, ka duwaa ke ali ye, aniŋ ka duwaa ɲiniŋ ali bee bulu. Ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sillah, Bronx, New York. Of course, before we proceed, let's say a big Amin to that wonderful prayers from Mr. Sillah. Like, you know, we are in Ramadan, the holy month, and now in the final 10 days. I just hope that my Jola neighbors are fasting wherever they may be around the world. But I'm sure they will be, because they can be sometimes very, very strong for the Ramadan. Don't mind my second name, of course, because if you know, you'll already understand as to why I'm mocking my fellow Jola neighbors. But also, to the Christians, happy Easter, and we pray we witness many more to come with great health, peace, and tranquility. Let's hear from Mr. Sillah now in details. Nte le naata bii, April karoo bii le mu a la tili foloo ti, teneŋ luŋo la, 2024 America bankoo kaŋ, samandaa, talaŋ sayi, a tambita miniti 32. N naata ka duwaa ke bankoo diŋolu bee ye. N be duwaa ɲiniŋ na ali bee fanaŋ bulu, fo Mansa Talla subhanahu wa taala si n niŋ n na dimbaalu tanka ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali fanaŋ be siiriŋ duniyaa daa wo daa, n be duwaa ke la ka Mansa Talla daani subhanahu wa taala, ali diŋolu, ali la dimbaalu, ali la soto feŋo bee, Alamaa Ala ye a bee protect, ka n niŋ ali tanka masiiboo niŋ kasaaroo la. Allahumma rabbana amin. N naata doroŋ, n bi naa kaŋ ne ka naa UDP fondinkewolu ka ali yaamari. Ɲiŋ yaamaroo ka bo biriŋ UDP la executive. Mennu fo fondinkewolu, m maŋ keebaalu fo de. Because ɲiŋ problemoo bee fondinkewolu le mu. UDP la executive, mennu be executive, i la fondinkewolu. Ka naa bula party supportersolu, fondinkewolu, a mu sulaa ke la n na yaamaroo ka taa atelu le kaŋ. Ali ŋa ali hakkiloo tu baake. M be ali yaamari la, m be n faŋo yaamari la. Ali ŋa ali hakkiloo tu baake. Ali ŋa ali hakkiloo tu baake. Ali kana bundaa yele seetaanoolu ye. UDP la koridaa bundaalu be sorondiŋ ne. Ali kana koridaa bundaalu yele seetaanoolu ye. Ali ali hakkiloo tu baake. Diyaamoo be siyaariŋ baake. UDP fondinkewolu, ali diyaamoo talaa. Ali ɲanta meŋ ke la bii, puru moolu ye a loŋ ali ye ɲiŋ patiyo kanu le, ali wuli, ali taa duŋ saatewolu kono, koridaalu kono, ali taa diyaamu moolu ye. Ali ye naati patiyo kono. Wo le mu pati diŋyaa ti, mee wo le mu pati diŋo meŋ lafita a la patiyo ye bankoo mara. Bari ka tara siiriŋ forumoo kono la, ka tara kumoo diyaamu la, ka a diyaamu i te a baŋ na, ite buka moo kafu, i ka moolu talaa. I ɲanta i faŋ koroosi la baake i la pati diŋyaa la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali be ɲiŋ patiyo la flag bearer kuwo meŋ, ali be a diyaamu kaŋ. UDP fondinkewolu, ali diyaamoo talaa, subhanallah. Ali ali hakkiloo tu baake. Atelu be a ke kaŋ ɲaameŋ, niŋ a tara Alhaji Ousainou Darboe niŋ a la moolu ye a ko ɲaama, Gambia UDP teeta noo. Ali daa diyaamoo be siyaariŋ. Bari ɲiŋ patiyo, atelu doolu be diyaamu kaŋ, ɲiŋ patiyo be loo la luŋ meŋ, ali maŋ wuluu. Doolu faŋ te ali kiiloo la bitikoo faŋo ka taa tankaloo saŋ. Doolu be suusuu kaŋ. Niŋ ali ye a je bii atelu ye pare, ali be basa ɲiŋ maa duŋ na. Ali ka loo, ali ko patiyo la leadership diyaamu. Wallahi, wo keebaalu mennu ye ɲiŋ patiyo loo, atelu be a ke kaŋ ɲaameŋ, niŋ wolu ye a ko ɲaama, Gambia ɲiŋ patiyo teeta. Ali ali hakkiloo tu baake, ali diyaamoo talaa, ali la diyaamoo be siyaariŋ. UDP ye flag bearer kiliŋ ne soto, wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. 2021, ali ye ate le select. A be sara la jee for 5 years. 5 years wo maŋ baŋ. Ali ka muŋ ne diyaamu? 2026, UDP be taa Congress le. Niŋ i be taa Congress, Ousainou Darboe ka palaasoo ɲiŋ sayi le. A faŋ ye muru a ye a ɲiniŋ. N ko niŋ meŋ lafita loo la wo waatoo a ɲiniŋ. Ousainou Darboe be a palaasoo ɲiŋ sayi la le. Niŋ a faŋ be loo la a be a ɲiniŋ na le. Niŋ ite fanaŋ lafita a la, i ɲanta i ye a ɲiniŋ, because ɲiŋ palaasoo maŋ ke Ousainou Darboe taa ti, patiyo bee le taa mu, wo le ye a ke ɲiŋ patiyo kumandi United Democratic Party. It's a democratic party, palaasoo bee moo bee le ye a deserve, moo bee le fanaŋ ye ɲantoo soto, i ye a safee, a tuta moolu le bulu mennu be karteo fayi la. Fo ite mu lanna moo le ti baŋ, fo ite be ke la moo kendoo le ti baŋ, fo ite be ke la Adama Barrow siifaa le ti baŋ, because il faut ŋa n hakkiloo tu baake. M be n hakkiloo fanaŋ tu la le, m be moolu mennu tomboŋ na. Patiyo de, a ye ɲaatonkoo soto le. Ali ka muŋ ne diyaamu? Feŋ meŋ ye a loŋ sanji fula le be n niŋ a teema. Wo sanji fuloo fanaŋ niŋ a siita UDP ke ka Congress le ke. So wo Congress le ka ɲiŋ be ɲaatonkoo tomboŋ ne, ka leadership tomboŋ siloo meŋ, Ousainou fanaŋ ka apply le. Yaali, niŋ meŋ lafita apply la, apply wo waatoo la. Of course, Mr. Sillah is saying this advice is for the youth of UDP, not the elders. Let them reduce the talk. Let them stop the brouhaha on social media. That he said, currently, Lawyer Ousainou Darboe is the flag bearer, but of course, to say the standard bearer of United Democratic Party, and that anyone who wants the position should vie for it like Ousainou Darboe have. He said the position is not for Lawyer Ousainou Darboe, but the position is for United Democratic Party. Remember, United Democratic Party annually, every year, of course, Every 5 years, just before election, they go for Congress. That is where they select the standard bearer as to who should contest for them in the upcoming election for that particular presidential election. UDP, like you know, is one of the oldest political party in the country, and they have been in existence, of course, for quite a while now. And as far as their laws are concerned, standard bearers are usually selected in the Congress for every 5 years. Sillah is saying we have 2 more years before the upcoming presidential election, and just before the presidential election, there would be a Congress in which the member would be selected. So for now, let them reduce the talk, and anyone who's interested in the position should vie for it like Ousainou Darboe have, who is currently the standard bearer. But let's hear the final part of Mr. Sillah. Ɲiŋ meŋ naŋ ke la waatoo ti, meŋ ye a loŋ ko UDP diŋolu ɲanta tara la looriŋ forumoo kono la, moolu be ɲoo kara kaccoo la. Doolu be a fo la teŋ, doolu be a fo la teŋ. N ko, ali ali hakkiloo tu. Atelu fondinkewolu diyaamulaalu, atelu mennu ka tara diyaamu la ɲiŋ leadership la. Niŋ i ye a je bii atelu be loo la, fo ali be ɲiŋ patiyo la leadership kuwo kacaa la. Billahi, n kalita Mansoo la, subhanahu wa ta'ala, niyo be Mansoo meŋ bulu. Ɲiŋ alifaali, atelu be a ke kaŋ ɲaameŋ. Niŋ ɲiŋ alifaali, janniŋ ɲiŋ patiyo teeta. Gambi ɲiŋ patiyo teeta. Bari ɲiŋ kari alifaali ye ɲoo dembu dembu. Ye buuɲaa ɲoo ye. Ye ɲoo buuɲaa, ye ɲoo horoma. I niŋ dictators keleta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ye doolu faa, ye doolu lanjuru. Ye doolu bali futuwo la, wolu te futuu la kotenke janniŋ i be faa la. Ɲiŋ koleyaa bee laata ɲiŋ patiyo kaŋ. Bari wo bee, ɲiŋ patiyo maŋ tee noo. Feŋ kiliŋ ne ye a ke ɲiŋ patiyo maŋ tee noo. Wo le ye a ke i la diyaamoo maŋ siyaa. I la kudukudoo maŋ siyaa. I la kuma kalantaŋo maŋ siyaa. I la dogodogoo maŋ siyaa. Wo le ye ɲiŋ patiyo baraka. Ali naata bii, ali ka ate le kalanta, ali be dogodogo la, ali be dugudugu la. Kumoo be siyaariŋ. Subhanallah. Moolu diyaamuta, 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 bataata. Hani bii ali be diyaamu kaŋ kuu kiliŋ ɲiŋ na. Ali lafita meŋ na, Ala te ali maakoyi la. Billah. He said, what they want, God will not give it to them. That's where he's ending. He said, most of this talks is from the youth. He said, this talk is too early for this talk to start. For now, what should be discussed is how to standardize the party, how to cement their position. He also further added that before, the elders of United Democratic Party went through a lot to ensure and sustaining the party, fight a lot, stop being stopped from marriage. That's, of course, advice there from Mr. Sillah, who's currently in Bronx, New York. Advice is have for the members or supporters of UDP, United Democratic Party. To be specific, the youth is, of course, driving this advice. So that was Mr. Sillah there. Of course, you are free to share your reactions on Mr. Sillah's advice. What do you think of his advice, of course, and what would you love to add on Mr. Sillah's advice? We can, of course, share our opinions constructively.